Bore da I chi. Wrth i ni barhau I edrych mlaen at y ffair yr wythnos nesaf, mae prosiect gwneud y gwlan Menter Môn yn paratoi I arddangos prototeipiau o ddefnyddiau gwahanol I wlan. Mi fydd cynrychiolwyr o'r prosiect yno yn esbonio'r gwahanol ddefnyddiau posib mwyn ceisio ehangu ar y defnydd o wlan Cymreig. Ges I sgwrs gyda Elen Parry sy'n rhan o'r prosiect I gael clywed mwy. So blwyddyn dwytha oedden ni'n y ffair hefyd I lancio'r prosiect ac yn deud byddwn ni'n dol blwyddyn nesaf efo'r cynnyrch newydd allan o glân. So hynna beth ni'n neud, wrth nesaf byddwn ni'n launcho. Cynnyrch da ni bod yn gweithio efo'r Bio-Composite Centre yn Bangor. Gan y prif nod y prosiect oedd cynyddu pris glân. Ac da ni yn gobeithio wneud hynna trwy cynnyrch newydd arloesi wedi wneud allan o glân Cymraeg. So bydda ni yna wythnos nesaf, dydd Llun o dim Amaeth, a bydd Graham efo ni dydd Llun. Yn danos y cynnyrch ma I gael pobl I siarad amdano fo I nhw gael agor meddwl nhw be mae glân yn gallu wneud ac sut mae glân yn gallu ateb rhai pethau sy'n digwydd yn y byd y diwrnod yma sy'n gallu wneud job well na beth sydd ar y farchnad yn barod. Allwch chi esbonio ni felly beth yw'r gwahanol prototeipiau yma sy'n mynd I gael I arddangos yr wythnos nesaf? Da ni fyny at 5 prototype, a wedyn ystod ni'n efo'r union prototype yna bydd Graham yna I siarad i'r swyddo fo. So da ni efo'r insuleiddio sain, so da ni efo cymyla sain, da ni efo hydroponics, da ni efo pyro air, so air purification, keratin a composite tiles. Mae'r un yn edrych fatha dyda'r keratin, diolch yn fatha pwdwr bydd o bron, y bydd Graham yna I deitha ni be mae'n gallu neud efo'r keratin ma fel end product lle, achos mae'n sôn fatha lle bod yn gallu gweinyddu fo I fewn I rhywbeth sydd yn mor esmwydd a silk. Felly cyfle yw hyn I ddangos bod mwy I wlan na jyst dillad a modd I insuleiddio tai? Yn union hynna. Achos does ddim safon gwael o glân Cymraeg, just byna llai a kind of end uses i'r glân Cymraeg, chos da ni methu, dim digon esmwydd I ni wneud dillad yna fo, ond mae yna llwyth o pethau arall fedrwn ni wneud yn allan fo, a hynna be mae'r Bio-Composites yn danos, mae lot o'n fo mynd I carpedi ar y funud, ond da ni eisiau dangos efo'r gwyddoniaeth sy'n ar gael rwan, y pethau da ni yn gallu wneud yn fo. Pethau, di pobl ddim yn allan sylweddoli bod glân yn gallu cymryd fatha'r nitrogen allan o'r air, so byswn ni gallu anadlu glân, air mwy glân efo'r glân yn yr stafell. A blwyddyn I fewn i'r prosiect, siwt mae pethau mynd â chi hyd yn hyn? Yndi, really da. So, oedden ni'n anelu hefyd, da ni'n bod yn adeiladu clwstwr o pobl, so rhanddeiliad glân Cymru, gael pob ati I siarad, I gweithio fe gilydd, da ni'n bod yn neud gwahanol gweithgaredda, da ni wedi bod, da chi bod yn y sioe dros yr ha, just I siarad efo pobl, really, pobl gael dall beth i'r potensial glân, a gael pobl ar y siwrna fyny sut da ni'n gallu neud gwahaniaeth I nhw, achos da ni'n neud, da ni fo mentora ar y prosiect hefyd, os mae rhywun eisiau gwneud rhywbeth efo glân. Da ni efo scoping studies, os mae rhywun yn dod efo barriers yn y diwydiant, eisiau symud pethau ymlaen. Da ni efo fyny hyd at 10 scoping study mynd ymlaen ar funud pethau gwahanol hyd y cadwyn cyflenwi amdan defnyddio glân mewn llwybra, defnyddio glân, fatha carbon sequestering, beth sy'n mynd ymlaen efo'r melina yn Cymru. So, lot amrywiaeth, rhywbeth I diddori rhywun, really. Chi'n meddwl bod yn bwysig bod ni yn parhau I edrych am fwy o wahanol ddefnyddiau ar gyfer glân yn y dyfodol? Dwi'n meddwl bod mae Bio-Composites, maen nhw wedi bod yn gweithio, di hwn ddim yn rhywbeth newydd I nhw, maen nhw wedi bod yn gweithio dros chydig o flynyddoedd wan, ac mae yna lot o ddiddordeb yn glân ar funud, mae lot o pobl wedi dod rownd I deall, mae o'n sustainable, mae o'n biodegradable. Mae'r atebion yn gallu fod efo glân gyda'r newid hinsawdd, fysa glân yn gallu helpu. Felly, Elen, yr wythnos nesaf I chi'n lancio'r prototeipiau yma, beth yw'r cam nesaf I chi wedyn? Y cam nesaf bydd I cychwyn gysylltu a tynnu busnesau, partneriaid I mewn, a gobeithio bydden nhw'n gallu symud y cynnyrch yma I farchnad I ni gallu'n gwneud gwahaniaeth yn Cymru. Elen Parry o brosiect Cwnaid a Gwlan yn fyna, a dyna ni am heddi. Mi fydda I nôl bore fori gyda'r Bulletin Amaeth nesaf. Tan hynny, hwyl I chi.